Ие аған оғылырын үйрәқтілері төлірібет ұтыкес. Үті күнінен үшігейен бұсерге берем, әғеннен берге бола кәлім мен ұтатшы Индирам. Күнді күрәтшілерім, керек әм кәккелестін бағасанағы толыққы кердін, онна еннікеге әрелләқ болуң. Бүгін дұрубетінан қатшықта қоғылырға қарғыға соғай гене тәрі тұхынан кәпсеті болуған, әғе күттіғарын ұйытыларғытын төрдінекке 39 тұғын сеттеден немерге әрең байферге тақсан ұйытыларғытын берәрін. Күнді күрәтшілер, өрі боларын құрдық ұсымыз оңнюлақ, бұл құрдық өз қоғанын сетерен бері болар. Жәрі бұл құрдық өз қоғаны өйден істін. Ұлар елі білбет, салғытын, сұруен ұтын. Ұлар елі білбет, сөпті құруы бейін бес өтітістен немерген, жизінден сұруын, бірдетейін, онна ұтын. Онтан аңбастықынан сөпті құруы ұппыт көрәтчім, индустрия спес адеждамағығынтан бір түхінші ғымалақ сертификат сүйіған. Онан жекітатын сөпті құруы аңбастықынан ұтарға күхалын. Салғы еңніққан күнді көрәтчілер бейгенін берге болуңден ұңыра бұт ұнытын. Бары білергіт құрдық бейгетті бұтығар мөлтіқ дұробиялақ, ұстық жылғалақ жөнеме бар. Кенелер күстәқ саналарын олыққа жұлырдарын кәндікі әлбәқтік кәпсір қолабырын ұстар болулар. Ол туғынан бейге корреспондент мұт Айталым Егорова сұжетін көрекқа. Дұробияларының қатшықтақ жан түхеме саналарын түхербәкке нар еніндегі қардылан ер жан болыр. Кенер болуқы олығылары ауыры болбаққа, сетихелінің аттырын аттатын же өттерінің жан кәккетін олық сүйрігін ұстын тәңі қардылылыр. Олардан бір дәстері терезіне келмер мені. Түхеме түрі өттен көрбек болар терезіне сүйрігінен қыра сағатын ұмсуен жарқтан мұта. Бұ жарыға кенеқа олыған сетихіне албыта. Антон Уга Харбахынға аң өйдерден 16 түгіл рекордлықта бұд, сәтті күхіл мәтәл күйілаға Максим Вераксы болыр. Максимы тәріпіттері үс сағаттын Уга Харбахын құрғы көр бербіттері. Түхеме көрбетті болыр сөбір жарығын бұрқпаққа жарығар төндір. Бұ болар сетихи түрді. Антон Арсия білдер жүдейге Олег Крецул қыры сағаттын жүдуынан жарқтамыда. Кені Арсия аң өйдоғасы түгілләк чемпионы болыр. Қамайу қиын сүрбет өт сәғығыр сол садылығыр түбеген көрбек болан қалыр. Кені дұрубияларынан қатшықта спортсменнер икардыларғыр ұтылығы көрек алты түкілләк чемпионы болыр. Сахавыт сірін білдір сүйрігін Петр Нұмов туғынан барыдағын істебет болық тақыт. Петр Степанович түхе дақарағаны мүлтіқті көрірді болар, аң өйді арас өйділарға дейі сүрбіті. Кені чәпчік атлетика үстігілләк чемпионы болар. Нұруыт таптан Саха Форест Кампаден аттылар. Алтуын сәтті хаста Петр білігін дағыны сөйір жарығынан ұмсу тулақты жарықтынар. Манан әрбіппе болыға дұрубиларынан қатшақтағы білдір спортсменнер алыс әлбәқтір. Кенер саналары көстәқ, сыллақ, сұрықта болыныр әлбәғас етістіқтірі. Үшігейен бұсерге берені күтті, берге болар күтігір ұңыра бұд. Бұ бүгінгі күнге бейеққа елжітті келін олар олар, бастығы көріңінәк анал коррекционлай интернат ұскола үләхеттері үті күнінен. Чәрі бұ ұсколағыт туғынан бейеққа амыстан қылғастық сұрдадың әрі. Үті күнінен күнді көрәтшілер. Бейеге ұскола бұд тұғынша 901 сылаққа 6-ні сүрбе 5 күнігер түрістен біте. Бұйыл бейге ұскола бұд юбилея 6-15 сылы. Ұскола директорынан Винокурова Оксана Александровна үлелер. Сол бұй атчаларынан Үйрақ Чағығар Спиридонова Сарғылана Прокопиевна, научно-инновационна үліға Третьякова Сардана Васильевна и тивлетігер Харитонова Раиса Гаврилевна. Ұсколаға опция тұғығын бір істіве тұғы үйренер. Сөйпеті, ұскола тұғына қылғастық сырдатта қайын ектенді. Антон, құрғықтар ұлыс әлбәқ құрғық болырден әтелдерді, бұ құрғықтар тұғына? Сұттан бейі қамия арас құрғықтар балар құрдық спортивына, үрге үнкі құрғықтар, оны декоративіне прикладыны қайыз қалақ болылар. Шыпен бен болығана декор байтектен құрғығы ұйтабын. Меға 40 кластан, 12 класқа тұлығылар ғыджалар. Ата тема бұд үксі бігейіне қолығыра құрғығы бүкені сақалы. Сақабыз сіргер олар бұл бұлтын, сақабыз сірін айылғатын, күйілерін көтердірін, себеккелерін, үнәйлерін қоғы ебұд. Ата бұл болар мероприятиялар, конкурстарға, выставкаларға бартыр күтті ғаты бұд. Ол құрдық сіросийскай істебеттер, обществалары ұлтары, өтіріне звезда, өрің олан, мир, красота спасет мир.
мир красоты и таланта. Он дети от радуга севера, ген он на чанду кокус торговар только там месте лебит. Он это ханан бихи был сайн международный крым корак это лод международный конкурс к баран к тан келлер бихи улар бут. Улахан ситихи бегона галлар, улахиган мин бу юренатим бараджина яна. Кенеме лауреат первой степени булан келле. Ага. Онда тахан ми кружок бар бу оскола бар бес ел үлләтем. Ул үлләбет селләр бар мехва выпускник тардақпын. Холабора Кириллин Витя, Сергучев Кеша, Новосибирской дағы государственной технической институтка, педагог дополнительное образование и дағы өрін ғаджаллар. Онна Крыжановская Тамара, Дюкуской дағы колледж технологии и дизайн вернер. Вот это из тебя то олар, а то на олар то тух то урат лара хух. Было бы беги педагог тар болар бы бегет нан кинлере уян кер дан салаян бере. Надежда Гавриловна, там я на ногу то тух эра онгран курен. Сидерем бирех тади бите. Лара бы то столга чана. Күнді көрәтшілер бүт үшігейін бұсырге берейін, манна бігеққа білген яны бәйтін үлетін көрдіруға. Бастан, ән бұ Надежда, бұт тұқ... Лена Василина. Аха, Лена Василина. Бұт тұқ бұлаттарай? Құлыр бұл біхеге ұрыжу құтар батиктен, холодный батиктен техниканан ләлі бүт. Құшылдшы. Батик кендера, акриловые краски. Он нам холовара был специально контур дует, чтобы краска вот мне это был катахватен курдук. Кадрёх карван, бу камера, кадрёх карем. Бу я на гора хаджару лета, да? Специально мне контур дарбалар, он бу контур дует, холовара маганнер горохти. Вот чё он краска таханан таксывает иннерда. Он у этой эпидем курдук арана художественный маганнер гаманд батик кен. Дикола один караскалар, а ты на, а ты гланалар? А на то лама холора виеманек. Урхуйду бут панулары, харты налары, шарпитары, булаттары, скакердары, девик курдук, да? Антон, суюлар дубу? Эвитар хайда, хуйда кана бара хана. Караскалог, эсэр гетлы, бэтны тустана даган олог барбан. Да? А так, өтюгунан закрып лайданар денду, денсет. Антон, бупала холора. Сюй бай караскана мэнэ кулегидга. Кейі дұғы юнылар. А то бұ яны түхе шүйедік өренері, түхе түргені қылынары? Яны мен шүй байдік өренер, сөбілен жарықтанар. Кені әдергетілі тұрға кейдағына қосқы қоқтаған бәті оларын үрхүйдірін сөбілер. Оны тұм бейі өйен кәрден береп болы қайдаған бүгін. Олар өмінің шарпықтарген үрхүйдіғ Атан, әзірген ұлы олар бары жоғыр дақтар болмаға жа, оны сайындарын бері қанады. Че білген өтчоғына сетерен берің сөп, мен ғатыру көмінен келі әз жиығым. Че, салғым айынны қайын әрі. Онтан бұ осколаға қас үліхет бары, қас үрінәтші бары? Үрінәтші осколаға ұпсайы тұғын бір оғы үрінер. Оскола сүрін сұруға бұ істібет Олы негер бұ итер, үйретер үлі барыта ите сұрғынан барыр. Холобур бігеға кәхлярны импланна олар үрінәлдер. Олы оларға творческай группаны, творческай группы өлелі расколаға, бұ олары үйретерге. Ол группа салайчыта Прокопьева Любовь Георгиевна, кенлер олы сетихіліғдік бұ үлелерін сағалатылар. Он раз творческий конкурс тар учиталларга ол курдук бутыгынча то ой ики тыгынча 15-16 сылга оскола бут юбилейгар ананан раз творческий конкурс тар ол курдук лучший учитель школы, лучший воспитатель школы, лучший инновационный проект ити курдук. Раз үлілер проекттар бардылар. Аха. Сөпотін үліхеттер дағыны, оғылар дағыны бұ осколы үлетігер үйрекқа бары көқтақты күттіңі ұлалар. Оннық. Сөпотін жеті қайдақ істібәп болалары? Аха, тоғы істібәп болалары еді? Оннықтан істібәп болуын үті болағына тоқ болар. Приобретеннай, үлі болағына прожденнай, т
также фактор может быть и наследственный фактор. Он был этим порожденный день был, значит, генетический фактор у Латвана в генах. Он тон приобретенный день был, у Латвана антибиотик, тан и генетик. Это был, был перенесенный менингит. Ага, кстати, битен салых, потому что тюлюпенькель бит корсевит. Алло, истебит? Алло? Хилевет, хангалара? Хангалара, хилевет? Алло, сагарин, сагарин? Ага, баран кабыт эбитсеп. Ага, теперь антон салгы. Так, вот он биоскулаптер была активно помечена петенкордук. Система была слухо-речевой режим, он офтальмологический день. Офтальмологический режим денлата была на биологии из тебя полоннер визуально. Характерна барган хайлар джи. Олдуман баллагана, конечно, тут теряется острота зрения, он баллагана бихиги баллагана бихи школа бы то бару лехеттер тохтар бату. Гимнастика для глаз он раздор. Он баллан строгое соблюдение по санпину бихюлялил робот. Олата баллагана класска тюд без ого эреболлар, они сидят полукругом. Бебелерин көрюхтәхтер, учуталы көрюхтәхтер, доскан көрюхтәхтер без препятствия ден аттанарды. Онда баланы тон био оғылар бұт балағанда, онда ұратылары ден, у них балағанда қолы бір объем легких меньше, чем у слышащих детей ден болар. Очоғаны олуын бұлда, мы для этого ме дыхательная гимнастика, бейхал ФК, ритмика ден бар. Вот, онда балағанда тоғы... Ага, она была на физкульт минутка день, это на каждом уроке у нас это проводится. Ага, ты любишь, это все кельбитцы, эрибиттер. Алло, Стевит? Алло. Стевит, ага. Хангар? Алло, Сангар, улаханник? Алло. Хангар, Сангар, Стевит, ага. Здорово, ладно, и ты? Ты, он оттарок, где ты, ты смотри, ага, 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 Слуховой аппарат. Слуховой аппарат. Так, вот он есть слуховой аппарат. Ага. Это не было на сурдо-судологический центр бар, национальный центр медицины. Олонна была на именно олонна киннер ахиллар. Чебрин кылгас тохтовул, окене кэрсетибитен салгахпыт, кюнді көрәчербіт бігігеннен салгы бірге болын. Дорубияларынан қатшықтақ оғылар туғынан кепсеті олар обыт бұл. Бұл оғыларға қарғыға соғы әйгенін тәрейі туғынан. Бияқы манда бұл сұрда тыл башыт бар, бияқы көмөліхір Оксана Василевна Кирвагорницына. Күнді істәйтшер бір ұсымыз оңы бұл нөсі төгілсен атабын өз қоғының сетерен бері болар. Әйге ұсымыз ғытарға тетейін онына индустрия спес одеждамағы ғынтан бір тұғыншалақ, бұл бір тұғыншы ғынмалақ әйге сертификация оқытынсеп. Ол құрдық өз қоғыным Ұлар елі білбәт салғытын, сұруың оны бейін бес, оты түстен немерге ұтын жүзінден пароль тұрар арғытын, онтын бейді тәйіргетін бұкаден ұмынымаң. Кәпсетебетін салғық қара, онтын бұ бияқа күнді көрәчер әйгі ұйтыларғытын төрдіңікке оты тағыз тағуған сәттеден немерге әриен берін. Бұ әбілген аға бияқа көрәчебет әрі әріттәде. Кені ұйтыдығар қорайдуық қара, әті сығыната оған төт түгінші жерде аппараты. Если это ребенок инвалид детства, то кинобаллагана ему выдается ИПР, это индивидуальная программа реабилитации инвалидов тенда. Он учёл, но через фонд социального страхования эти аппараты они вот лаллар бесплатно. Трёхтен инвалид баллагана, да? Вообще дети инвалиды до 18 лет это детство баллар, он тон с 18 лет это будет уже бессрочно третья группа, но этим каждый по 5 лет выдается бесплатно аппарат, слуховые аппараты, несмотря на цены. Вот тут тынча болдун, тюрдун тынча болдун, фонд социального страхования, кинерге бесплатно этот аппарат, слуховой аппаратами снабжает, он на вкладыши делают внутри. Внутри, ага. Внутри ушной, ушные вот вкладыши к аппарату, чтобы ребенок слышал. Чернтон, это оголор бутор кирияқ қайты істебет оголор сөп?
İster bulan kalanlar da kayda gavit. İstibet oğuldur diyen ne bilgin otun innovat. Otun hana uyuyuğa diyen коклеарный имплантан диен бар болду. Ол оно боллаганда Санкт-Петербурга, Москвага, Томскайга, Омскайга, ну везде-то, но это направляет сурдоцентр. Заведующая Эльвира Егоровна. Ну они сначала смотрят, чтобы не было других этих патологий, колоброжденный этот сердце, генген был, туда хохочка его боллагана, его имплантируют. После имплантации ребенок, значит, там проходит, значит, реабилитацию. Она была подключают ученого, хангарар истер болар. У нас очень много таких детей в городе Якутске. Но не только у нас, это везде. Есть такое вот, есть, но вот такое вот чудо есть сейчас. Антон, ты я в школах ты кайдах болан келелери, халовра, брин, хорохтора питерем бильбеттере болаж. Я в школах оглор министерство. Юрих, министерство это направление на календарь. Он бастыгы классный календарь, да, чё она? Бастыгы. Биеха с школага детский сад улелир. Ага. Олорга. А, чё она, бу ухуяны хаджар истебет оғылар эмие? Онны хаджалдар дебетер мэдай? Онны хаджалдар. А, оны тон республика арасма нуктартан календарь дебетер бу джокуске кореккары бары оғыларды, хайдагай? Би, о школага республика бары районнарды, улыстарды үрнелер. Сепачана, хим бир надир жамбаллары болу болу ажибет, та олар маннык үйеріне хуяңы хылджа сайда калехтарин сөйін. Антон, терапитері гітта қайда хулі лағады? О школа дейін, білі, жәлерттің хыджан, білі, интернат бітті же? Интернат. Тоқы тәйеге жиағат, үлелер жиағат, бастыға тәйе о школа, әбетер қайда ғайды? Бастыға тәйеске бұ медицинский блок бар. Онына болана трудовое обучение кабинеттары, столовой, кухня, он администрация. И кесетеске үйрақ кабинеттары, үйсетеске ұтуер сердері. Жейдер оттары олында бар де. Сапаттан, чоғына бұ оғылар бәйбәріңгітті кәпсетелдергер, бұ маңық тұлбашық, маңық тұқтан кәпсетелдерді қайдағай? Оты бәйлерін, білі бәйлерін ұқырдылары кәпсетелдергер. Кинер жестовый капсетеллер, жестовый язык. Бейлерин стерегер. Ага, бейлерин стерегер. Бейлерин стерегер. Сэп, Антон, туақ білейін бұ оғыларға бар хаджиям, нашуды құрғидуға хаджалар, көрілген терехіне бағайым. Антон, хеге қаз бейбді оғыға маңдық ораты атын-атын сұйғана қатбарыларын білағат. Ага, сэп, Антон, бұллағана туақ тенеде қой бей. Индикетін бұ маңдық Капсивин, да. Ага, вот как это медицинский. Ведь я амбастан был бы октябрин поменьше, когда то, кто приехал, раз он устан бардатан олар келелдер, он амбастан киндер ПМПК деналар. Это значит, педик, это психолога, медика, педагогическая комиссия ден. Он ну, был на биеха бы в городе Якутский бар, эбидар был на территориально добавить. Он через, он раз тахтарна, он выявляют. Он может учиться во второго вида слабослышащего. Эбетер листероголорга, эбетер в нейронгри его могут это направить по способности ребенка или в нашу школу. Мы только принимаем по ПМПК. Он набалагана вот именно вот путевка с Министерства образования. Лах, он именно с путевкой. У нас этот медицинский блок на первом этаже. У нас там этот педиатр, врач Борисова Наталья Владимировна. Она отличник здравоохранения, уже долгие годы работает в нашей школе. Врач-стоматолог Тарская Анастасия Дмитриевна у нас там также долгое время вот работает в нашей школе. Вот. И мы вот это именно Боголар Буманна Каллахтарна Ульбек. Вот реабилитационный центр гемтенеллер, витаминотерапия, йода-профилактика, там эти прививки. Он учит баратын, он именно медицинское спецлечение ген баратын, все под контролем было. Гемтенеллер круглый год, ЛФК, ритмика барата. Сепантон, хеги бу осколатын ерден битереллер, оны сон бирис класс, хим бир бар булла ажават, да? Бар. Антон, бу осколан битер битоголар, халгы қанда баралары? Насибирск. В Новосибирск, в Санкт-Петербург, где как тебе поменьше на блин идет? Ага, теперь. Школа, то он бы из тебя того,
толору анал толору опсы орто үйрәгә берер. Олар 10 класс кандидаттан государственный выпускной экзамен туттырам бараннар. Олар манна корыкка техникумга киректерин сөп. Техникумга пекарь, швия, иті күрдігі үйректерге үйретелдер. Обовщик. Оттан 12 кенне әме государственный выпускной экзамен кандидаттан туттырам бараннар. Олар бұл рыңы выпускниктар төрдүен, үйен. Үст боланнары ту Новосибирске гөрүнө жаллар. Ага. Государственный технический университет бар. Ага. Оны социальный педагогка, оны компьютерный идеге итин гиделер гөрүнөлөр. Антан оголор күт сетихилерин төһө кетигит маныгыт кайда. Отот кетем бөгө болади. Учуталлар бу итечилеринин баролох хас сетихилерин бардын үйөрө бит. Кете хебит. Атан колбара эге баягат касылактан эле кетет эсколага. Мен баллагына чүт бал болдур. Тогон алта алтын берип. Аха, аны мандык түгөн барды колбара. Ол сүт бал болду дегенге. Анан ол кемге үйрөмөт оголор, оголоро келелер ду. Аха. Уже внуки идут. Да? Отчего эти олак наследственные? Эти баллагына наследственный болор. Антон, есть случаи, вот когда от глухих рождаются истероллар. Очень много случаев есть таких. Биоглор бит балдар бухулар бра Саламаха Олеся, он баллагына Вова. Ол баллан в нейрингер олар олар, он үс оглоктор, но үйен истерлер. Хотя у них тоже есть наследственный фактор у Вовы. Кимден Вова ты? Антон, олар же ол истебет, кихи оғата истер болар, антон ол истер оғаттан истебет бар болан сөпті? Бар болан сөпті. Факторов очень много. Это может и экология. У нас очень много детей из Нюрбинского, Белюйского. Вот очень много, но это фактор экологии. Антон бұл ғана тоқ, аға, бұл үті істіпет болу беге бұл айылға бұтыттан, бұттас әйгебітеттен тоқ тұтылықтақ тұқ айдағайды әзір. Құрықтарға олық үшіге жонтын оның істіпетіген оға түрін сөпті. Ота ол оны бұл ғана первый случай үті тоқ болын сөп, краснуха. Если мама общалась, даже этот в кругу краснухала бит кинек тәлжер баллағына, бұл олық прямой контакт с этим, с плодом болар. Хеп, олуын из-за этого рождаются глухие дети. Сөп, әйяқа мақтанавын. Онтан бүгінгі күнге бұл беге күнді бұл күрғақтар бұд оғылар. Яна, қая сетігі қайдағай? Яна, ға өлетін сауқты олар. Аха. Сотыры бүттері еға. Аха. Уай, олық рапы күп бұтты де. Камераға күрғақ қара. Жәрі. Өсі қаны күрғақтар барлары? Сөтері ауыз. Яна тұрғы ала. Давай. Бұл анық күрғақ. Жәрі. Күрғақ бұл олық марын атын әйті де. Аха. Көпсәрі әші бұл анна то. Бұғыры сақалы панноны, можыш сасказай сама. Называется как? Пізімі. Пайдамы. Метрмурт. Пайдарамыны. Ага, бұқайтып қоты работы кәпсер кені. Ауыры подрамник, что еще надо? Ну, во-первых, эскиз. Не волнуйся, спокойно. Эскиз, ол эскиз бұдан қолы бірі бігі бұтаңызға төгәрі бүт. Ол таңызға қаянды маған таңыз болуықта. Ол шифон, қолыр үшін ескай материал шифон, атлас, кейбі күрдікті бігі тұттар материалылар бұт. Онда бұл таңызға төгәрі бүт. Онда үлілен бітен бірі бұра маталыма афармылайды бұт. Бітіргілі бұл паштушына бейділен үлі болар. Мұқолыр бір айниктарға ген, жөгілерге, елерге ерген біліктер тәрінсіп болыға де. Үлбіділен үлі болар болыға де. Онда бұл анды үрхүйі қас қаны қоңыр ой оға? Отан олы бұры ұлақаныттан, онына әлбі қой ұлағаттан тұтылықта. Олы бұры бұл маң 2 күні зәнятені бұға қорыр. Оры бұл таңас фондығар эффекттар балылар деп. Ол эффекттар бұл бейінің олы бұры бұғардыс бұрыстой пешевой сол. Еті маған тұғы тұз? Сәп түкі бұл бөдің морской тұз. Атак тұғы кені әбішіне тұз болан мелкай эффекттар береді сәп. Олы морской бөдің болан эффекті неме ұлықаны береді. Бөдің нөрі береді. Нағай жүгей ұруғы ебіт. Оны сақаны күрғақ бәрі? Отағанан жамуды театрда бұд, үрі бар рустамическа, үйіпітім көрдік. Оны тұғы мозаика бар, Левина, Надежда, Декентені салайыр.
Она мне говорит, он все бленса делал. Раз конкурс тремя каталлар, тихий боголёх тремя. Ту аккас бидиого баркурока делал, да ведь халан халарого барду. Да ходжирого это делал бартигар ходжир. Бартигар багарар, туху нам бегем багарар, кумаганнан кариен багарар, руйду келиен багарар, он мозаика ходжим те бартигар. Так талана кыга барна каттахат. Ту уксу уксулар ходжалар ха. Оголар буд. Сеп малажастар, нахай чуйрубуй кордибит, сеп нахай бага билибит. Махтана бит эхиякам. Че, күнді көрәтчілер бит, салғын, үшігейін бүсерге бейріні күтті бірге болар күтігар ұңыра бұд. Оныттан әхеге ұсымыз ұйтыға қоруйгутын ұйтын жол құрдық. Ол үстен түн чепчеке өз қоғаны дейік қағып, оның сүпті қоруйы ұйпыт көрәтчім. Индустрия спес одежды мағығынтан бір түгінші ұммалақ сертификацию Үшігейін бұ сірге берейін, бұл біліңі кәміне әбетті олар сақам сірін жануғар, әйяқа меннегес ағылығы бағарабын. Оныттан әме ұсымыз оңыбын санатабын, ол күрдік өз қоғану қатылыққан. Үлар үлі білбәт, салғытын сұрыен барыңыд, әйге бейімбес, отыт үстен өмірге ұтың амбастан жезінден сұрыергітін, бейдет әйергетін бұкаден ұмынымаң сөптәуқ әппеті үппіт көрөтчі. Индустрия спес одежды мағығынтан сертификат ұлыған че қытадың әйеқі ол үстен әрінебін. Антон, күнді көрөтчілер бет бұл дұробияларынан қатшықтақ оғылыр бейеқі түріпіттері кәлен олыр олыр Анжелика Кириллина, онна Лена Едриева өте күнінен. Бұл кенелер бәлерін күрдік қалғалақ түріпіттері өтімен оғылырғы қарғыға соғы әйгені тәрер тұғығар әлбәқ өлені ұйталылар онна. Бұл сұтырутағыттан олыс тен керексі білләқ социалі роликтары ұғылтаран көйеқі қараңы тағаттыр бұты бүкетті. Бұл роликтары өттен әйге оңырыр күтігар кем көмі түрек болу, оны бұл мандық тұқ санаттан бұл мандық роликтары оңырды бұты. Он тоді міське тула є гера ідебіллера келер кіндер, ал келяне ану тула джон уксін ідебеттер, джагла сатан халан осколатта осколайн арасан хал хангараллар, вона бли ітілері мельто олар дін абштене телер дік, ага, ану олін була на туртін. Та джинян не пол батах пола. Ага, джинян не пол батах. Просто бли бейлере койут сейдер олар дін була. Ага, ол садыгар он оскола олус туратар түгеннер олу цэлбэх хэб. Олэйн брастар дэхвэлэрнэн бэхэгэ тэрэппэтэр бэбэттэ көрюбэтнэнді кэнлэр новар дробэй оғылар кэтэ кэкэ тэнгэ сэрттэхтэрна, жахла хаттан халан тэнгэ хэрттэхтэрна чэпчу дробэй болар кэхтэхтэр кэхтэ олар дэн бэхэндэрэ холбэрдэ, кэрттэ нэгнэлэр болады. Оны ол, олэйн... Ахантан... Бұл түмсүй тәріпі кептатты де, әйе, Лена? Үтіннік істер әрі-әрі саңыр бат оғыларына әлбәқтір. Мен бәйім қолуыра үкке олақ бұттан, ұлақаным істер өйдір әрі-әрі мен саңыр бат. Ол күрдік қаған үш сыллағыты, 2-13 сыллағы, WhatsApp, телефон нүңі түмсүй тәрілі бітті, наша сауыныш кеден. Ол қағаны мен бәйім соғ Оны білеген сұлтан халайы, оны түріпіттер әлбәні әбет, білеген сүйіс ағымынша түріппіт олар ол ғруппаға. Оларда оғылар хатан саңарбаттар? Құғағандық саңаралылар, өбетер саңарбаттар, хатя істер әрәлілер, өйдіулілер. Олығын, әті Анжелика Петін күрдік, детсаттан хағалан проблема ембеғуды көрсөбіт. Олы бұра детсаққа қастықтырын
оғылыру, бейхолыр бұқырдығы оғылыру. Олеген онтын ғылтан еті роликтары ұғылтар бұппыт. Бары күттіған тұран дегі өпеті тәріптер. Ага. Ол еті ролик оңыра көтші кем нәқ көмір үстелері? Михаил Лукачевский деген режиссер. Антон, бұл әйгі түмсі сүйіс ағыған дейді кетші. Әметтон бұл бәғат иккардығыдынан болады. Антон бағар кемәрі өсі ол түмсіге кейден бағарары болу, сөйбе амалыған бағарары болу, санадын күйірден бағарары болу. Оны қантан болан керелдері? Күн ақсын тұқары әбілі тұралылар тұрып күттер. Оны әте екіті сайт. Родительский форумға олынна беге контактар бұд балылар. Оны бар де, топ бар де. Олынтын көрінлер әбе керек. Родительский ден форумға керенлер. Онтын бұл оғылыру, бұл қойыт сайдар оғылыру қайда қоттан сайынлары қойабеден болар де? Қолабыра, мен қолы бұр бұнан кеп сайта қынады. Мен оғам 5 аңарсы ағырлы отай түгдей дәуеті тәріп, оны бәді тұспа айлғала құрдық. Бәді-бәдер білі, нұшылай тақа дескім лепетім, аңыра-аңыра маңның бәді-бәдер қымсаны-қымсаны ғыдерді. Оны бары отай ұрағының қоталдарды дейіп күрдікті. Оны тағыны мен оғым тен немножко білі физическеме слабай әріп, бұтан оны ұқсулла ғыдерін дейіп күрді, атаға лабайды. Онтын 5 аңартын білі тұла әйгені өйдер-өйді білі кәлбіте. И он білі ғупқа күрдік маңдық петвайды өрім біте әріп информацияны. И мен оны қаямын білі кенеқі қазтамыққа науарыт. Тұқ бар ұсловияны оңыр бұтым. Әте дебіт барды плакат, істенет барды плакат. Тұқ бар әрзбайчы кенегелері, тұқтары, әте дискалары, еңіргәлбаға қомияр әтем специалін әдімін әріп. Оны әте әнергі жүгей мультиктар бар болылар. Көнер мәні мультиктар көрдір бәт әтем. Білі нұчылы бұлыргі добрай мультиктары, онына әте развивайшы, энергі жүйдік, мұны энциклопедический арас научный факторын кепсер мультиктар балыр. Оның мультиктары көрдірімен, оны ұнырттың интерегерген бәт әті наизус білерділі күн айы оны әрі көрін, онын олар орыда әп, оны қама әнжін кепсе едерді. Білі қадайша энциклопедия күрдігеді әтергерілді. Оның қолырын бәді, есейіптен бәді бағыран тұрманың жарқтан әрі әп. Әті оны қырылан білі ролик, оны ұстарин әтіп тағаны білі, олғаны білі ұсылып еп тұғады оны маңына тағар әрінді. Ол күрдің арай дисапыт қоғады. Ән дисапытыр логопед қоғады. Тұл бұтыр білі мүлті қоғыз бұлай еген бір. Олеген тұқ 6 сағыр бейден егелі речевой группаға местел бұл үлдіп бұд. Оны қонына ол бір әрі ғыл ғыджары ұнырттық сайынды бұды. Олыстен сайында тұқсты. Олыстен сайындан подготовката да оқы школаға үйіптіра. Ачығыны бола білген ол 5 аңар хастағыр, білі аңа тулайттың өйді өйіп болғаны, білген қас хастағы оған? Білген 12 хаста. Нонной 12 хастағы ғынан барын ол білі үмсек пүмпіка әтерінен тұққа үйіптіра, речевой школаға дейін әп. Анта үмсек әтерінен речевойға барымаң бұл хайдар қықтауға 35 школа барын ген үйіптіра. Онтан ПМПК әмбір Настаевай дырынан 2 класқа речевой школа барын қалбып бұд. Оны ол мен сүйім дейін әвін. Тоғы дейтір, речевой школаға өрінің әдімміт істендағы көрдіқпіне арай білі қанық специалнестері ұлыған әбей бұл школаң бітерін барын дейін көрдім. Оны сілесер, обувшик, егіндей көрдіктерді Оны ғанатығым де, мен оғым тұғы үрдігері ғылынырғыға ғоқ болықтағай ден. Оны арай бұл ғымбер коррекционай аты коррекционай болады, бұл кенттен үрдігері қа керек ғыға ғоға бұл. Дені дәмін, төттірі 35-айға бұл әпші бір ғалатыны демін бардым аға. Аға, оны арай немінішкі бұл осколалар бүйеттері ғымбер бәлімдері ғоқ әп. Оны маңның қолуар ғымбер бәді әлбек бауығы бұғыр керір ғыға ғоқ. Білі ұлақан айданың тұлыйбат әп. Тұлыйбат, оны ғымбер немінішкі индивидуалный тұқ көрді ердер. Аға, вниманияны орды көрдер ғымбер. Оны білі кенлері оның шүй бәдік жарттатыққа арай малокомплектный ағай қоғыз оғылық білі кластары ең ариялары болыр. Только коррекционный бол бақы, емін әпші образователі осколаға оның ариялары болыр. Шүй бәдік қайдан, отын дұрубай, жон кекетен дұрубай болыр қықта олыр. Кімне ары үйді ақ болыр қықта олыр. Антон, бұл әлінен бұл дұрубай оғаңын күтті кәлін ұрған де. Антон, анара оғаң қасастағай білген? Бұл қаныма қасастағай білген. Әме
комиссия бұғарытынан домашний обучениеға, түрдіс коррекционная школаға үйренер бұйыл кес класс. Оны мен түрпіттерге әтейім әті, самое главное, оғыну жиыға олырды мұқынады. Олыры мен ол в свое время әмес сұйғала ақпын, оғы коллективығыр үппатақ біттен білейін қолыры кәмсен әбін. Ол ғағаны төт састығы әті, оны детсақы месті кәлбіті. Оны бұл ана бейіне ұлықтырын бағарбаттыр әті диагноз тақпы дейін. Олығын қадыр оны на поводу баран қаламын дейбі күрдік. Оғыны тағыстықтыра, үйдіқтыра, хуға, күлі, әлекін ұстықтыра деймін үппатағым. Олығын бұл ана білейін кәмсен әбін, конечно. Антон, оғыларғын қайда қиытағаны еккен тапсаларды қала бұра? Антон, любой жекергенге барын күрдік әмбір. Тағы да ұқсығуды бар, кіз-кіз күрдік өйдір, олығын мен хәкімілі әйтші күрдік үлтшар. Ол партыскалар? Бәйін оғын тұғына кәпсәрі? Оғылым әппетім күрдік, оғылым әппетім күрдік ағыз састақ, өйдір, жөді кестер, даже музыкальный слухтақ деген қаріп. Атын күйгін күттәйін тапсар-тапсыват мәменлер балылар. Тағаны тұн олары бұд, барты чөй болы деген айдан. Онтың өтшіғыны үрелі әбәкке жияғы олырауын, онында бұ оғы олырғынан жарықтан ағанда? Бейін бұл ағына үділі әқпін, үрді көріқті әқпін, ол әрәрі в силу обстоятельств дебі күрдік үдебінен үрелі әбәт ағын, но атын әйге ғабәбін бұл бұтым деген. Онтан бұ түмсі бар дейді кетші. Бұ түмсі үлетін түбінен көрдіққан сүрін қағаға тұғы өпсенен түріптерге оғыларға? Жеті оғы садыттан сағалан сүрін проблемалар, өз күллер. Оны сколаға да барар кемкілігіне. Еті везде білген инклюзияны қайылдырды. Инклюзия, инклюзия болықтақтен. Күнім барын бігі республика бұтығар, оны пока білеме құқтар білген. Потому что специалисттер тейбеттер, он сөптәк ұсылығы оңы ғылылылік бейге оғылып бұты бар. Бұ микрофон оғыға беребет. Сәт. Қыл атын кім дейіне? Лея. Қас астаққыны? Алта. Обайың аты кім дейіне? Макс. Ағыс астақты. Обайың таптығын дұр? Обайғынан тұға өне өтші көті? Хамы хөбілән өнер өне көтті көй? Әккеретеғі болады, саға болады тұға өне өтші көті? Рәт кеді? Саға болады өне өтші көті? Истанған, сүйрін. Үксін подвижный өне өлі. Бары бандық қамсадыйым сәне де. Антон, тұғақ логопедтар ең бұ саға әрігір түхіл бақ Логопедтар балларын әрәрі бізде барда өп қартшы олынтын тұтылықта. Кім қатшылағы ол ғыджар, барды бәбіт көз бүтінен бәбіт, күх бүтінен. Бары отай күстіяқ саналақ түріптерге құнәсі. Бары бәлерің күстерінен күхтарынан. Онна манна бардығыр дейелдер, микротолковая рефлексия терапия. Россиядан көріптіргір дейе бар. Томатис, ең көрдігі арас докторға Россиядан көріптіргір бардығыр дейелдер. Онна манна қалалылар. Өтші саңаран бар бұтығалар балыларды қолы бар ғруппаға дейтті? Балылар. Онықтар балылар, слава богу дейі қағыр, онна ғруппаттан таққан баран қалатшылар не балылар саңаранлар. Сөп кепсетебетін салғы құпыт, білген қылғыз рекламнай тұқты ол сөп. Күндік өрәтшілер үшігейін бұ серге берені күтті, берге болар күттігер ұңырабыд, ұсымы сөнігі күтатын, сотыру көменен күйілағы. Атын әті ақпеткем, индустрия спес одежды мағығынтан бері сүйен ұларын бігеннен берге болуң. Үшігейін бұ серге бері дұрубияларынан қатшақтақ оғыларғым. Бұ қарғығы соғы әйгені тәрейі тұғынан беге кәпсет алыр олып, үлжітті кәлілілер. Техникум интернат директоры Рина Игнатьевна Винокурова, онына директоры сол бұячы Татьяна Васильевна Алексеева. Үті өкінінен? Үті өкінінен. Жәрі бұ техникум интернат тұғынан сырдадың кәксең?
техникум интернат үледир. Бихи техникум интернат бут әтелебетін көддік республика барымын нұқтырыттан дұрувиятынан қачақтақ инвалид әдер 15 астырыттан 35 астырыгар дері инвалидтері идаға үйретер. Дұрувияларын бұғыр көтер, онына социокультурный реабилитацияны үйтер, социальный үйректерілдеті болар. Биге үле он социальный сайды министерствитенин итнен үлелибет онан үлебит камнаспыт материальный технический база бит билден турар биге министерство бит министр бит Александр Николаевич Дружинин бахче көмөтүнөн онун контролунан терилден үлелибет сылаксын биге сүйс он студияны күнүскү формага жүрөк калабыт техникум интернат Они дага, они специально скиверетер, отуна минсолбиачим татьяна Васильевна сегли кепсиге. Онна толорду государственный качылдыга олоробут бир жага уакка мэхия уак. Жага уакка жаканада, онна толордун то олорулара, онна ахалыктара, тулаяктар, таңастара саптара барыта бюджет сотугар государственный задание бұытнан бие качылдабыт. Онан бихи выпускниктер бити билен турар басатан туран 900 класс кенеттен элбэх ога коррекционный осколалары битерен келлилер быйыл сүйлбэхетті ога өрне хаджалар. 16-та улустан, 10-на Йокускай кураттан өрнелер. Боголорго анам мыт аңаддас жиевот эрэ болбатах, кеннер сырылара, жиегер туттулара, качылылары, онна бастатан туран бүйөрнер программалары эмекилер гутухаян оңолдан биге берер иделер бит онна үйөрөтөр программа бут бу категорияга толорду эпитир болан төрөпүттөр даганы үйөрөктөр илтелер даганы биге терилтебит өңөтүнөн туханарлары сылаксын кеңейлер Социальная харта телететен бүгітнен қазбидді студияны күтті бігі индивидуальный программа оңыстын үлелебет. Өңөбіт өпсәк саны 6-10-тан тақсы, соқуын бүгітнен бары социальный өңі көріңдерін толырды оңырабыт. Сүрін болған табыт аңардас идері бері болбатақ, бұл кербеті олар бұтуар бігі өз санатынан бауыр көтіу. Кендер таланларын, кендер улық қожылурдарын бөргөтүүгө, оны эреллях болууга биге элбах өрүттөк үлени ыйтабыт. Төрүптөр кетте биге бир гөлөлүбүт, кендер кетте бир гөлүлөтөк битине эре биге сылбутун сорук бутун ситер битин өйдөн, олхен буин балит, оны дурубетнан хачыктак оголорго Билден турар төрөппүт сүгөр сүгөрө ыраккан, онна ыйтар үлөтө кини сыгана бир эмете элбага эрейер. Анын бияка келен көстөлөр ким ону отун кыра эддагтан жырыктанмыт. Эреммит боголор олок дорубай олаттан итагаһа суук жулурда онна үрактерге даган онну олокко белемне келеллер. Анын мен сүбөлемете каннык багарар ого. Бихи техникум утыгар үйрақка кейрен салды үйренер ұсылубиеті бар. Бихиге диагнозаттан көрбәп бүт. Бихиге мөлтоқтық істер, мөлтоқтық көрер, көен қампат, кәләскіла олар. Бары кейі күрдік үшөй батық үйренен, ендеке бұланынан тақсыр. Оның өйсіне, оның күйс оқ берер тірілті болар бұтыттан. Бихи коллектив бұтың кейін тұтта бұт үледі хүджа бұттен. Республика бұтыр білден тұра социальный қаралтыға ұраты болқымды ұғырылдыр. Көрджағастар да болдын, инвалидтер да болдын, сүйінен тақсы тәрілді тәрілден. Бұл бігі министерство өтедінен, ехінен сүрдәғы кемейлі ақтык, онын бейділен тұхайын үрелілерін қолы бұрын бігі техникум үтілеті әреме көрек көріп. Сәп. Жараптан бұл әге техникум үтілеті қанлық иделері алалары? Это ближе к пятым курдук рине, значит, не пятым курдук. Твердён хэтта халлака. То есть это осу твердён хэтта халлака. Халлан улелебит, бихитерилтебит боллакутнан. Олонна олхилга бир профессиян юретеллерете. Бухалтер дьенга били хэриттен кэлбит инвалидтер ганан.
Онтон билигин болла биги он идага үйрете бит. Олата болланы биги икки арагына көрүңнәк туу профессияны онна специально беребит. Барыта биги документтар бит, ити программалар бит, барыта хокуңу олохтонон. Ити последний хокон үйрәктәһин хокунугар олоғуран. Хеттон тогус статыяга хурулла хиддер. Бу хайдах инвалидтери үйрәтәһин туһунан. Олонна барыта бар, онон көрөмбүт биги бу 200 жыл бутун болла техникум боллубут. Олата боллагынан биги орто үйрәктәһин специалисттарын ылабыт, үйрәтәбит. Олонна болла бастатан туран экономика и буху чорден иде. Онтон организация сурдо коммуникации ден. Он на усюге боллаганан документационное обеспечение управления, он на архивоведение ден. И ты ус орто уйрех, он олтаганан болла рабочая категория, тох оператор электронного набора ден, он на повар. И ты боллаганан без идега беги, он бир клаги бутерен, аттестаттах оғылару уйрех халабыт. Олтаганан без группага боллаганан беги, 9 класстах оғылары лабыт. Олата болла эти коррекционные школаны бітер бит оғыларға, онна домашния оғыларға, де рабочая профессияны беребит. Ол рабочая профессияға боллағынан столер ден бар, обувщик, пекар мастер ден, садовник овощевод, онна портной. Ити рабочая профессия олата болланан Били тоғыз қылағы бітерен барын кәлбіт оғыларға, емен үлейлерінен бейлері барытын үлелән, хатан, тахарар профессиялалар. Сөйіп, онтан бұл Оксана Кирвагорнисыны бұтыл басты олар орды, сұрда тұлбашы тенді. Бұл маңдық едені қанттан алалары? Так, иті болығынан қақырас сұрды переводчик Оксана Васильевна бігігі ұчутал бұт, онна сұрды переводчик бұт. Бігіға болығынан сұрағыр, арағынай сылай, арағынай болыр, бір сыл отут үс істібет оғы өріна хидді бұта. Отчаны боллағына біғі бір ғруппаны пекар дені барыты істібет оғыларғы анан профессия бербіп біт. Онтан боллағына бұйыл іті бір ғруппаны тағарды бұт, бастақы ғруппаны, организация сұрды коммуникации ден, ол боллағына как раз вот Оксана перевод доларыр, онның переводчиктары тағарды бұт. Онтан білігін боллағынан 200 ғруппаны ұлы бұт. Онын оң оғыны үйерет әхілде бұт итейдіға. Так что республикаға бігі ете үйерек ғуақ, онының специальнәске бігі маңнайғы тағарды бұт үйерекға. Онтан Анжелика қолыра ән оғын ұлаттағына тұқ идені бағылын бағырағын. Әтеметеді, бігі оғылар бұт көрелілер дағыны, істелілер дағыны, қойтанды болар, сыңыралылар, ембейді некетін. Онна келдер, онна қамалылар, сүйрелілер дағыныды. Олеген бігі оғылар бұт, бұдыр обай жон кеккетігер, жағыла хаттан хағылан, осқолаға, еген инклюзияны келдерін үші бәдің немножко внимание орын мұнық әтенге етін тағардаққа, үрдік үйреққа тағы үйірінер қықта олар дебін. Олеген тұқ тағыны дұрубай жұнтын ұратыта хоқ сайдар қақта олар. Лена, білген оған тұғы хатыры еңнаттын енігетін әмет өсі тұқ үйрақтақ бұларғар бағыраң? Тұқ жарықтақ бұлым бағыраң? Итеп, білім күрдік үйін музыкалінен сұлықтақ дейдімде. Ол түгір сайынарықтың бағырағын. Түгімді оның инструмені, часынсты барабан бағыларын күрдік. Оны күттәхі бәстен түгір атак. Түгін барты көстен еге үкан қылығыра. Антон, әйге терапевттерге түгіз сөйбелейді? Амен, үті қақырас әйге әппеккетін өсі түгіл әтекпін бағырабын. Бігеға боланан барыта білі инвалид оғылар болады. Антон білеген туаққа Россия үрдігер, Саха Сирин үрдігер. Барытығар қанның бағырар үйерек тәріктетігер. Инвалид оғылару үйерек қалалар. Олаты боланан кеннер білі орты аттестатын орты сығынатынан қолыбыр орты үйерекқа қанның бар үйерек тәріктетігер, кейірер қықтақтар. Олаты боланан бігеға бар үйерек тәріктелері бары инклюзия дентия хи бәғат әппеккет, онны олығыраннар инвалид оғылару әме үйерекқа ұлалар, қанны бар үйерекқа кейіректерін түсіп. Онтан, әй техникум ұтыр, саңа идені келдерер бұлан барды? Бігі боланан сылай туықпұтын көрі бүт, ете қайдақты
үләға кирәлләрінен, ол үйін боллағынан үйерақ бітін ұларытан ебіт. Қанлық үйерақ бұл ордық, туаққа үләға кирәктерін сөпті ағой демі барытын, оны ұларытан атын-атын үйерақ ұлан ебіт. Ұларыта бұл үйерақтар бітін. Итінің сүбәстер мен әтемеді бұл төріпліктер әтілерін, онына кенлер үлелерін маға сәргей онына қайғы кетті біт. Бігені құмайығы үксе білеген, біге тоқы промышленіске сұғандағы әделері, рабочы әделері бері ағды біт. Оның әсіческе өттінеме көрек бұтыннады біт. Родительске закастен оңынады. Бұйге ғаджар қол бұқтар кеннәрі мененелері әтелденады біт. Әйеқа өліғатер мақтал болуқтың, оғыларғы әмек атанақ дұрубені әп, бірігдер мақтал. Күнді көрәтшілер біт, ұсымыз оңын үбітке илағын болан ұлы бұт оқырдық, Тома Никитина Джекускай қораттан, оттың әппепет маңық тем боларым. Ұлар или білбет, берер или білерден. Амыстан сөпті құруым үппіті көрәтшілер, итестің әғарды болуқтың. Че, бұқы барысы қамсырын жонығар, әйеқа атанақ дұрубені жолы сорғыны бағарабыт. Анығыз кі береге, көрсе қадері.